Spát přece nemůžete celou dobu, jeden den to vydržíte, ale pak si dáte oddech, jdete hrát volejbal nebo tenis nebo... Aj. Co? Aj. Já třeba běhám. Aj behám. Někdy jste šla do závodu do nějakého? To ne. Tak jako sama... Ja som rada sama, keď behám. Skvěle se přitom přemýšlíš, jo? Hele, a potvrdíte mi to, co já mám, co mi tady potvrdil i profesor Pirk, že při tom běhání člověk vyřeší spoustu problémů, že vlastně mu napadají ty věci z nás? Sem tam sa mi niečo vyrieši alebo vynorí, ale skôr ja behám, musím sa priznať, že nie je to aktivita, ktorá by ma bavila najviac. Tenis a volejbal, to by som mohla 4 hodiny v kuse. Behanie nie je úplne moja obľúbená aktivita, ale cítim sa po behu najlepšie. Čiže mne sa minimálne vybaví, alebo teda vyrieši nejaký ten aktuálne pochybovanie v hlave, alebo ten dopamín proste robí svoje a po behu jednoznačne príde.